Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи ушкӑнлӑ вилтӑпри палӑкӗ умӗнче паян паттӑрсене халалласа чечек ҫыххи хучӗҫ. Кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ 80 ытла паттӑр ӗмӗрлӗхе канлӗх тупнӑ. Вӗсем тӗрлӗ сурана пула пирӗн хулари госпитальсенче вилнӗ. Паттӑрсене ҫак масарта пытарнӑ. Кадет шкулӗнче вӗренекенсем, тӗрлӗ парти ҫыннисем, депутатсем, хулара пурӑнакансем салтаксене сума суса килнӗ кунта. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑсене, сӑвӑсене шӑрантарса йывӑр ҫав тапхӑра паян тепре аса илчӗҫ. Не в землю нашу полегли когда-то, а превратить в белых журавлей. Ҫар ветеранӗсен республикӑри клиника госпитальне вӑрҫӑ ветеранӗсем, тухтӑрсем, фельдшерсем ахаль чухнехи пек сиплеме тата сипленме мар, уява килчӗҫ. Вӗсем республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн тӗл пулчӗҫ, пӑшӑрхантаракан ыйтусене ҫавра сӗтел хушшинче сӳтсе яврӗҫ. Ку больницари хӑтлӑх пирки вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫак тухтӑр-ветерансем ӗмӗтленнӗ ҫеҫ. Уй-хирте бомба сирпӗнсен тӑшман тӑхлан ҫумӑр ҫутарсан пӗр шикленмесӗр вӗсем салтаксене ҫӑлма васканӑ. Хӑшӗсем хулара, ялта юлнисене сипленӗ. Вӗсем те йывӑр ӗҫре тар тӑкса фронтшӑн тӑрӑшнӑ. Апат-ҫимӗҫпе, тумтирпе тата ытти хатӗрпе тивӗҫтернӗ. Александра Терентьева Куславккари Кутемерте ҫуралнӑскер вӑрҫӑ тухнине радиоран пӗлнӗ. Шӑпах фельдшера вырнаҫнӑ ҫамрӑк хӗр ярмӑрккӑна кайма хатӗрленнӗ пулнӑ. Ӑна васкавлӑ вӑхӑтра ҫар комитетне юнашар ялти ҫынсен юхакан-ерекен чирпе аптӑрани пирки пӗлтерме хушнӑ. Вӑл тӑхтамасӑр ҫак ӗҫе тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. Пурте сывӑ. Хӑй вара Хӗвел анӑҫри 26-мӗш артиллери дивизине медсестра пулса кайнӑ. Унтан Украинӑри тӑваттӑмӗш фронта лекнӗ. 94 ҫулти Александра Федоровна нимӗнле те ҫав йывӑр кунсене манса каяймасть. Чипины, да. И эпир пынӑ чухне вӑл ял вообще весь разрушенный был. Унта домсем ҫук. Пӗр церковь. Вара эпир ранецене принимать тунӑ ҫав чиркре. Как раз бронепоезды бомбить туса. Питӗ нумай раненый. Икӗ талӑк хушши ниҫта та тухман. Пӗр тухмасӑр 180 ҫын, 180 ытла даже. Ҫав ик сутки хушшинче эпир уже обрабатывать туса. Тӗл пулӑва килнӗ медицина ветеранӗсене республика Пуҫлӑхӗ ҫывхарса килекен Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе саламларӗ, вӗсене ҫирӗп сывлӑхлӑ пулма сунчӗ. Пӑшӑрхантаракан ыйтусемсӗр пулмарӗ. Транспорт япӑх ҫӳрени, уйрӑмах маршруткӑсем ветерансене тӳлевсӗр илсе ҫӳрес мар тесе пачах та чарӑнманни пирки республика Пуҫлӑхне каласа пачӗҫ. Вӑл питӗ кӑмӑлсӑрланчӗ. Ку ыйтӑва ҫӗклеме тата ҫывӑх вӑхӑтрах татса пама шантарчӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем Раҫҫейре ҫулсерен иртекен Асӑну вахти акцие хутшӑнчӗҫ. Ҫак кунсенче вӗсем тӑван ене таврӑнчӗҫ. Кӑҫал вӗсем Ленинград облаҫӗнчи Киров районӗнче пулчӗҫ. Пин-пин ҫын выртса юлнӑ ҫӗр ҫинче шырав отрячӗпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Вперед! Ленинград ҫывӑхӗнчи Киров районӗнче совет ҫарӗсем йӗркеленӗ ҫичӗ ҫар операцийӗ иртнӗ. Ҫак вӑрман Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи хыҫҫӑн пулса кайнӑ. 1941, 1944 ҫулсенче вара кунта шурлӑх пулнӑ. Синявино поселокӗ тӗлӗнчен нимӗҫсем ҫак вырӑна персе тӑнӑ. Окоп ҫине окоп, бомба ҫурӑлнипе пулнӑ пысӑк шӑтӑксем, канавсем. Кунта пӗр утӑм та пусма ҫук. Вӑрҫӑ хӑйӗн йӗрне палӑрмаллах хӑварнӑ. Пӗр эрне хушшинче Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн шырав отрячӗ хыпарсӑр ҫухалнӑ ҫичӗ салтакӑн шӑмми-шаккине тупнӑ. Вӗсен ҫумӗнче нимӗнле документ та ҫук. Пӗри вара хӑйӗн медальонӗ ҫине хушамачӗпе ятне туллин ҫырман. Тӗлӗнмелле хыпарсем те пулчӗҫ кунта. Акӑ шырав отрячӗ командир блиндажне тупнӑ. Ҫӗр ӑшӗнче 70 ҫул выртнӑ противогазсем, винтовкӑсем, ытти хӗҫ-пӑшал лайӑх сыхланса юлнӑ. Кунта студентсем патронсем, пулемет тата автомат дискӗсем, савӑт-сапа тупнӑ. Чи интересли вара енчӗкре комсомол билетне тупни. Билет хуплашкине вулама пулать-ха, анчах та хуҫи кам пулнине пӗлме экспертиза ҫеҫ палӑртма пултарӗ. Тупнӑ салтаксен шӑмми-шаккине Киров районӗнчи Синявино мемориалӗнче пытарӗҫ. Пӗр уйӑх хушшинче шырав отрячӗсем пилӗкҫӗре яхӑн вилнӗ салтак шӑмми-шаккине тупнӑ. Вӗсенчен хыпарсӑр ҫухалнӑ 22 салтакӑн ятне тупса палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Антон Вовк. Ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ ветерансемпе малалла паллаштаратпӑр. Кӑҫал пирӗн ентеш Александр Зюзин ыттисенчен чылай нумайрах салам йышӑннӑ. Кун пирки тӗплӗнрех сюжетра. Нумаях пулмасть социаллӑ сетьре Шупашкарта пурӑнакан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗн мӑнукӗ хӑй аслашшӗ пирки ҫырса пӗлтернӗ. Кун хыҫҫӑн пӗр хаҫатра «Мана никам та саламламасть, эпӗ вилнӗ тесе шутлаҫҫӗ пулас» ятпа статья пичетленнӗ. Вӑхӑт нумай та иртмен, тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен вӑрҫӑ ветеранӗ саламсем йышӑнма тытӑннӑ. Александр Зюзин хӗрӗ Галина вӗсене принтер урлӑ кӑларать, тӳрех ашшӗне вулама парать. Ҫырӑвӗсем вара туллиех. Киле пырса парнесем те параҫҫӗ. Ветеран ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшне ҫулсерен чӑтӑмсӑр кӗтет. 1945 ҫулта вӑл Ҫӗнтерӳ кунне Германире кӗтсе илнӗ. Унтанпа чылай вӑхӑт иртнӗ ӗнтӗ. Халӗ вӑл 89-та. Тӑванӗсем шутланӑ тӑрӑх, ветерана шкулсене ҫулӗсем пӗчӗк мар пулнипе чӗнме пӑрахнӑ. Аслашшӗ вара халӗ те дачӑна ҫӳрет. Унта пахча ҫимӗҫ лартса ӳстерет. Олеся Русакова, Марина Рябцева, Евгений Анисимов, Республика. Чӑваш Ен Аслӑ Ҫӗнтерӳ уявне тивӗҫлипе паллӑ тӑвасшӑн. Уявӑн паллӑ палӑмсем тӗп хуламӑрта иртӗҫ. Унта пилӗкҫӗре яхӑн вӑрҫӑ ветеранӗ хутшӑнӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗнчи мероприятисем ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне вӑрҫӑра пуҫне хунӑ паттӑрсене асӑнса чечек ҫыххи хунинчен пуҫланӗ. Ҫакна эсир пирӗн эфирта курма пултаратӑр. Тӑхӑр сехет ҫурӑра тӳрӗ эфира тухӑпӑр. Шупашкарта Хӗрлӗ тӳремре иртнӗ ҫар парачӗн тата ҫар техникин трансляцине вара Чӑваш наци телевиденийӗпе кӑнтӑрла 12 сехетре пӑхма пулать. Афган вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 25 ҫул иртрӗ пулин те унӑн ахрӑмне паян кунчченех туятпӑр. Вӑл кӳнӗ сурансем халь те пирчемен. Ҫав шутра Шупашкар районӗнчи Чаканар ялӗнче пурӑнакансемшӗн те. Паян вӗсем аякри сӑртлӑ-туллӑ ҫӗршывра Паттӑрсен вилӗмӗпе вилнӗ ентешне Геннадий Калинина асӑнса чыс турӗҫ. Чаканар ҫумӗнчи Ишек ҫӑв еннелле ирех халӑх утать. Ытларах ҫар ҫи-пуҫӗ тумланнӑскерсем. Нумайӑшӗн кӑкӑр тулли орден-медаль. Аллисенче вара чӗрӗ чечек. Геннадий Калинин валли вӗсем. Тӑванӗсемпе Афган вӑрҫин ветеранӗсем унӑн палӑкне ҫӗнетме тӗв тунӑ та пурнӑҫланнӑ ӗмӗт. Эпир ун ҫинчен манса кайман тесе каласшӑн. Эпир яланах астӑватпӑр ӑна. Пирӗн Чебоксарский районта Калинин Гена вӑл чӑн та паттӑр пулнӑ. И эпир каласа хӑварасшӑн паянхи ҫамрӑксене, чтобы вӗсем ҫак Калинин Гена ҫине равняться туччӑр тесе. И ун, ун ҫине пӑхса ун пек, пулса, ун пек пулма тӑрӑшмалла тесе каласа хӑварасшӑн. Ҫӗнӗ палӑк умне пуҫтарӑннисем тепӗр хут иртнӗ вӑрҫӑ кунӗсене таврӑнчӗҫ. Геннадий Калинин чӗрисемшӗн яланлӑхах ҫамрӑк, ҫирӗмре. Эпир манӑҫран кӑлармасан вӑл пирӗнпе, унӑн паттӑрлӑхӗ вара вилӗмсӗр. Ҫак ҫав тери кирлӗ мероприяти, вӑл кирлӗ пирӗншӗн, вӑл кирлӗ пирӗн ачасемшӗн, пирӗн ҫынсем, ентешсем. Пӗрле пулнисем ӑна манмаҫҫӗ. Кӑна палӑкне лартнӑ патшалӑх укҫипе мар, хӑйсем пурте пуҫтарнӑ та ҫак палӑка лартма шутланӑ. Ман шутпа, ҫакӑ даже кӑштах хаклӑрах та ҫавӑн пек туни ӗҫ. Патшалӑх туса парсан урӑхларах пӑхӑнать. Кунта вот хӑйсем тунипе вӑл эп шутлап тата хаклӑрах та тесе. Чаканарта Геннадий Калинин ҫуралса ӳснӗ ҫурт ҫинче вара паян асӑну хӑми те уҫрӗҫ. Ватти-вӗтти каллех пӗтӗм ял-йыш пуҫтарӑнчӗ. Тухса калаҫакансем татти-сыпписӗр пулчӗҫ, пӗрин хыҫҫӑн тепри. Гена пек паттӑр пулма ҫамрӑксене пиллерӗҫ вӗсем. Посмотрите, ребята, посмотрите, девчата. Асӑну кунӗ Аслӑ Ҫӗнтерӳ умӗн иртнӗ майӗпе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫӗсене хунисем пирки те манмарӗҫ. Чаканарти вӗсене асӑнса лартнӑ палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика. Ҫурҫӗр Кавказри хирӗҫтӑру та чылай ҫамрӑк пурнӑҫне вӑхӑтсӑр татнӑ. Ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗшӗн пурнӑҫне шеллемен салтаксен ячӗсем яланах пирӗн чӗресенче. Паян Шупашкарти 17-мӗш шкулта вӗренсе тухнӑ паттӑрсене чысласа асӑну хӑми уҫрӗҫ. Сергей Белебенцев, Валерий Терехов, Алексей Романов. Вӗсем виҫҫӗшӗ те Шупашкарти 17-мӗш шкултан вӗренсе тухнӑ. Виҫҫӗшӗ те ҫӗршыври тӑнӑҫ пурнӑҫа упраса хӑварас тесе пуҫне хунӑ. Вӗсене виҫҫӗшне те хӑюлӑх орденӗпе чысланӑ. 17-мӗш шкулта вӗренекенсем вӗсен ятне манмаҫҫӗ. Аслӑ класра вӗренекеннисем кӗҫӗннисене каласа параҫҫӗ. Халӗ шкула килекен хӑнасем те паттӑрсен ячӗсене пӗлӗҫ. Мемориал хӑмине алӑк ҫумнех вырнаҫтарчӗҫ. Ҫывӑх тӑванӗсен, ашшӗ-амӑшӗн, юлташӗсен асӗнче вӗсем яланах ҫамрӑк юлӗҫ. Паян та салтаксене ырӑ сӑмахсемпе ҫеҫ аса илчӗҫ. 22-мӗш июньте 94-мӗш ҫулта илсе кайрӗҫ. Ҫара тухса кайрӗ. Питӗ ӑшӑ ҫумӑр ҫупатчӗ. Кула-кулах тухса кайрӗ. Нимле хӑрушӑ шухӑш та пулман. Кулса каласа хӑварчӗ ӗлӗкхи вӑрҫа ӑсатнӑ пекех паян эсир ҫак числора мана ӑсататӑр тесе. Усаллине кӑтартман вӑл пирӗн нихҫан та. Асӑну хӑмине уҫнӑ чухне те паттӑрсен амӑшӗсем куҫҫульне вӑрттӑн шӑлчӗҫ. Ҫак ҫухату ыратӑвне тӳсме ытла та йывӑр. Кирек мӗнле вӑрҫӑ та халӑх чӗринче ӳт илейми суран хӑварать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Антон Вовк. Шупашкарта «Астӑвӑм ҫурти» акци иртрӗ. Ӑна Одессӑра вилнӗ ҫынсене халалланӑ. Мероприятие Ҫамрӑксен гвардийӗн хастарӗсем йӗркеленӗ. Акцие пурӗ 30 ҫамрӑк хутшӑннӑ. Мероприяти иртес пирки вӗсем социаллӑ сетьре 2 сехет маларах вуласа пӗлнӗ. Астӑвӑм акцийӗнчен Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пиллӗкмӗш курсра вӗренекен Оксана Викторова та юлас темен. Пурте туслӑ пурӑнмалла. Ҫавӑнпа та эпир паян пӗчӗк ушкӑнпа пухӑнса ҫавна пӑртак пирӗн шухӑшсем каласшӑнччӗ ӗнтӗ, что ҫак пулакан япаласем тӗрӗс мар. Ҫамрӑксем ҫурта ҫутса Одессӑра ним айӑпсӑр вилнӗ ҫынсене аса илчӗҫ, вӗсемпе пӗрле хурланни ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Сӑмах май, Украинӑра пулса иртнӗ инкек Раҫҫейре пурӑнакан ытти тӑрӑхри ҫынсене те канӑҫ памасть. Ҫӗршыври чылай регионта ҫакнашкал акцисем иртеҫҫӗ. Аса илтеретӗп, ҫу уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Одессӑри профсоюзсен ҫуртӗнчи пушарта 47 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Олесь Русаков, Дмитрий Ковалев, Республика. Юлашкинчен ҫураки хыпарӗсем. Техника хире кӑҫал ытти ҫултинчен маларах тухрӗ. Комсомольски районӗнчи Рассвет хуҫалӑхра тӗш-тырӑ акса пӗтернӗ ӗнтӗ, ҫӗрулми лартма тухнӑ. Рассвет хуҫалӑх ҫулсерен 100 гектар ҫинче ҫӗрулми ҫитӗнтерет. Тухӑҫ паракан ҫимӗҫ пулнӑран лаптӑка кӑҫал та ҫавӑн чухлех хӑварма йышӑннӑ. Ҫӗре кӗркунне хатӗрлесе хунӑ, йӑрансене хӑпартнӑ. Кун пек ҫӗр маларах пиҫсе ҫитет, нӳр тытӑнса юлать. Техника ҫураки вӑхӑтӗнче тӗрлӗ ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Ҫав техникӑна туллин усӑ курма пулӑшать ӗнтӗ. Пирӗн вӑл ку импортная техника акара та хутшӑнать, ҫав вӑхӑтрах улма лартма та. Техника пӗр харӑсах темиҫе ӗҫ тӑвать. Ҫӗрулми лартать, удобрени сапать, хурт-кӑпшанкӑран имҫамлать. Халӗ йӑрансене тепӗр хутчен хӑпартмалли ҫеҫ юлать. Ҫак вӑхӑтра хӗрарӑмсем вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ, элита сортлине ҫеҫ лартаҫҫӗ. Вӑрлӑха кӗркунне сортласа пахча ҫимӗҫ управӗнче тытнӑ. Шултра улмасем пулчӗҫ те ӗнтӗ вӗсене касатпӑр. Ытти чухне пӗр сортировка ҫинче ӗҫлетпӗр, ӗнтӗ сортировка ҫинче суйласа тӑратпӑр ҫӗрӗксене, тӑпрасене. Ҫӗрулми лаптӑкӗн пӗрре тӑваттӑмӗш пайне лартнӑ ӗнтӗ. Ҫанталӑк аван тӑрсан ӗҫсем пӗр эрнерен ытла тӑсӑлмалла мар теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫывхарса килекен Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе сире.